Teismeline tulistab oma isa oma pere ees maha. Corey, tule nüüd, Corey. Kui detektiivid uurivad asja põhjalikumalt, avastavad nad, et asja taga on midagi enamat. Ma ei tahtnud, et see kõik juhtuks. Ma ei tea, oleksin lihtsalt üksi läinud. Ta viskab mind ringi. Ja selleks hetkeks tal oli relv käes. See on Inside the Crime, mida esitleb Law and Crime. Mina olen Elizabeth Milner. Noormees tunnistas üles, et tulistas oma isa rohkem kui 5 korda. Teda ähvardas pikk vanglakaristus, kui kohtunik otsustas teisiti. On 2. juuli 2025. Oleme Milwaukee's, Wisconsinis, kui vanavanem helistab šokeeritud hädaabinumbrile 911. Mu laps tulistas siin oma isa. Olgu, rääkige mulle, mis toimub. Mu laps tulistas üleval oma isa. Meil on vaja, et keegi siia tuleks. Olgu, sa ütlesid, et teda tulistati. Jaa. Olgu, kuhu teda tulistati? Ma ei tea, ma ei läinud üles. Olgu, hästi. Kas sa oled teda näinud? Kas ta on ärkvel ja hingab? Ma pidin ülesse minema. Okei, ma pean kellegi kutsuma, oota hetk, sest keegi peab siia tulema. Okei, abi on teel, eks. Kell 14.47 on Milwaukee politseinikud kohal aadressil, mille helistaja andis. Kuid selleks hetkeks ei saa enam midagi teha ohvri päästmiseks. Kas tulistaja põgenes? Kust põgenen on? Kus ta on? Kas tulistaja on seal üleval? See peab jooksma koos kaardiga, mida kasutati 8. Muidu pole see lumetorm. Hauing? Ma ei tea, kas see on. Ma arvan, et see on poeg. Ma ei tahtnud, et sa tagasi ukse juurde läheksid. Kas majas on veel kedagi? Niisiga on puhas. Korter on puhas. Vabandust, teil on juhtumeid, mis lähevad valesti. Ütleme ilmselt hiljem. Kas saaksid sa kedagi teist tuua? Mul on relv kohe siin. Meil on siin tulirelv. Meil on siin tuli ja taastamine. See on minu lemmikfilm. See on üks minu lemmikfilmidest. Kus varem on? Korteris pole kedagi. Kohtudokumentide kohaselt, mille sai Law and Crime, on ohvri nimi Corey Williams Sr. Milwaukee politseinike sõnul ütlesid tunnistajad, kellega nad rääkisid, et tulistajaks oli Corey poeg, 18-aastane Corey Williams Jr. Kas sa kuulsid praegu oska? Ma kuulsin. Ma kuulsin, et 6 või 7. Ma ei tea, kas ta on siin elanud või mitte, ma ei tea, mida ta ütleb, aga... See teine elab siin ja siis poeg ja ema visati võib-olla just väia vähemalt tema isa sõnul. Tõenäoliselt siit. Ei, visati kuskil mujalt väia, ta arvas, et tema. Oli tõenäoliselt korraks siia peatuma jäänud. Ja ta kandis pagasit üles. Poiss oli. Ma arvan, et see oli 18-aastane poiss, aga siis ta ütles, et tema oli veel 5-6 last. See on imelik. See on tõesti imelik. Nüüd on küsimus selles, et ta ütles seda, pojapoeg ütles, et ta tulistas teda. Ei, ta ütles, et ta oli siin, ta ütles, et lapsed tulid siia üles ja ma arvan, et nad olid millegagi hõivatud, sest ta ei kuulnud karjumist ega hõikumist, aga ta tuli külla. Teised lapsed tulid ka külla, aga nad on juba läinud. Ta kuulis 6 lasku ja siis jooksis ta varju. Nii et helistaja on ilmselt see, kes mind siia tõi. Helistaja on vanaisa. See oli vanaema, kes on vanaisa. Vanaisa, ütle mulle seda. Kimberly ja teine Corey visati välja, nad tulid siia. Väidetavalt. Here, I don't know. Kui ta ilmselt ütles meie enda toas ei. Nad ilmselt said natuke pahaseks. Me ei tea põhjust. Ta ütleb, et kui ta pojapoeg välja jooksis, siis ta ütleb, et ta tulistas. Kui politseinikud panevad kokku, mis korteris juhtus, hakkab selgem pilt ilmnema. Kohtudokumentide kohaselt ütles tunnistaja, keda nimetatakse ainult VVV-ks politseinikele, et viimase 2 kuu jooksul on Corey Williams Sr. hoolitsenud oma laste eest, sest naine, keda nimetatakse ainult KS-iks, oli välja tõstetud. 2. juulil ütles tunnistaja, et ta tegi uinakut, kui ärkas püssilaskude peale. Kui ta läks korteri ukse juurde, nägi ta KS-i ja tema lapsi trepist alla tulemas, sealt, kus asub Corey Seniori korter. Tunnistaja ütles politseinikele, et KS nutis ja ütles, et ta ei taha, et tema laps vanglasse läheks. Kui tunnistaja küsis, mis juhtus, ütles KS, et Corey Jr. tulistas oma isa Corey Seniorit.
Nüüd liigume edasi kell 17.47. Samal päeval saabusid Milwaukee politseinikud koos USA marssalitega lähedal asuvasse korterisse, otsides Corey Juniorit. Corey Williams, this is the Milwaukee Police. Open the door. See on lahti! Avage see kohe! Ta ütles, et jookse tagauksest välja või midagi sellist. Lase käed lahti. Corey, tule nüüd! Corey, David, tule välja! David, tule üles! Beebi on kohal! Härra, tule välja! Olgu, Corey, beebi on juba tulemas. Me kõik istume siin. Me kõik tuleme välja, beebi tuleb. Kas ma saan oma õed kaasa võtta? Jah, härra, lase mind lahti. Corey Williams Jr. võetakse vahi alla. Alguses ta ei taha rääkida. Mõistes, et sul on need õigused, oled sa nüüd valmis küsimustele vastama või ütlusi andma? Ei, hästi läinud. Viime sul tagasi üles Terko. Kuna Corey ei räägi, küsikevad detektiivid kedagi, kes on talle lähedane, tema ema Kimberlit. Mõistes, et teil on need õigused, kas te ei soovi küsimustele vastata ega avaldust teha? Kas see sobib? Me rääkisime teiega. Hästi. Kimberly sõnul ei olnud ta tulistamise tunnistajaks, kuid tal on teooria selle kohta, mis sellele eelnes. Ma arvan, et alustame. Kus sa eile ööbisid? Või kus sa peatusid? See oleks olnud. Eelmisel ööl. Ta käis kohtamas kolmapäeva. See oli siis, kui ma olin oma õe juures. Okei, ja see ongi see koht? See oli 48. tänava ja Kasteri tänava nurgal. Okei, ja siis sa jäid sinna üksi? Ei, mu teine õde on ka seal. See on mu õe... Ei. Aga ükski su lastest polnud seal? Ei, nad olid ikka veel isa juures. Okei, jah. Ja siis võetakse sinuga ühendust. Et oli selline võltsallkiri ja siis sina, mis sa siis edasi teed? Ja siis ma panen riided selga ja lähen välja heistama. Ei, ma võtsin ühendus Coreyga ja ütlesin, kuulge, pange riided selga, sest ma tahan sinna minna ja lapsed kaasa võtta või midagi, sest teie isa läheb liiale. Ma lihtsalt tahan, et te läheksite, teie poisid. Lihtsalt minge temaga kaasa. Räägi oma pojaga, Corey. Jah, Corey Junior, ma lihtsalt küsisin temalt, et kas sa võisid minuga alla tulla lihtsalt turvalisuse mõttes, et ma saaksin lapsed ära tuua. Ja siis ma saatsin talle sõnumi ja pidin talle teada andma, et ma sain ka selle kõne kohtutöötajatelt. Ja ma ütlesin, et ma tahan lihtsalt, et te tuleksite minuga kaasa turvalisuse huvides. Aga ma võtsin oma pojad kaasa igaks juhuks turvalisuse pärast, sest minul ja Coreyl on varem olnud perevägivalda. Igaks juhuks, kui ta otsustab midagi teha, mis on ka üles salvestatud. Jah, igaks juhuks, kui ta otsustab mind rünnata. Mul olid pojad kaasas, et aidata olukorda rahustada. Kas sa ütlesid talle, mis need juhtumid olid? Eile, kas sa rääkisid täpsemalt, mis need olid või mitte? Ei. Ei, me ei teinud seda. Ja siis sa võid, kui tahad või ei pea. Kas see läks füüsiliseks või lihtsalt, jah. Corey puhul küll. See oli füüsiline. Mis selle vallandas? See sai alguse siis, kui mina ja Corey Senior vestlesime oma vahel. Siis astus Corey Junior vahele ja ütles talle teeseldes, et lase meid minna. See oli midagi sellist, nagu lase meid läbi, lase meil minna. Ja siis pärast seda hakkasin need kaks omavahel tülli minema ja kaklema ning ma pidin 2 korda vahele astuma, et neid lahutada. Nad läksid kaklema, eks? Jah. Kes kõik on korteris, kui tülid toimuvad? Kõik. Ja siis ma lasin oma väikestel minna koridori. Nad olid nagu diivani juures, ukse kõrval. Ja kui nad vaidlevad, ütlen ma talle, et mine ukse juurde, mine uksest läbi. Kas uks oli lahti või kinni? See oli kinni. See oli kinni, okei. Nii et Aiden pidi aru saama, et ma ütlesin väikestele, et nad ukse avaksid ja ukse juurde läheksid. Ja ta tormab ukse juurde ja avab selle ja siis nad lähevad välja. Ta läheb välja ja laseb nad välja. Nii et ta on koridoris. Ja ma astun nende vahelt välja, et minna teda aitama, et aidata ülejäänud lapsed koridori. Ja ma kavatsesin talle öelda, et ta viiks lapsed autosse. Ja siis ma kuulsin laske. Siis ma kuulsin seda. Kus te olite, kui lasud kõlasid? Ma olin koridoris. Mina ja Aiden olime mõlemad koridoris. Kui kaua te koridoris olite? Ma tahaks saada, et umbes sekund. Ma lihtsalt kõndisin. Peaaegu kohe, kui ma koridorist uksest välja astusin, käis bam, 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 boom. Siis ma kuulsin seda ja pöörasin kohe ringi. Ma jooksin tagasi. Pööra ringi! Ei, minu lastel ei ole isa. Kuidas sul siis isa on? Asjad eskaleeruvad väga kiiresti võitsitud allkirjades selleni, et kahjuks juhtuvad sellised asjad meie vinnas
üsna tihti. Ma oleksin lihtsalt ise läinud. Ma ei tahtnud, et midagi sellist juhtuks. Ma oleksin lihtsalt ise läinud ja politseisse helistanud. Aga ma kartsin üksi minna. Sinu õigustuseks sa läksid nii, nagu tundsid end turvaliselt, eks? Keegi ei pane end olukorda, kus ta ei tunneks end turvaliselt. Nii et sa tead varasema kogemuse põhjal, eks, et ilmselt poleks kõige parem asi minna üksi naisena. Ja ära pahanda, aga sa ei ole täielikult naine, sa ei ole päris õige. Kimberley politsei intervjuu heidab palju valgust olukorrale, nii et uurijad saavad Corey lõpuks rääkima. Ta ütleb neile, et elas varem koos oma isaga korteris, kus tulistamine toimus. Aga isa viskas ta välja ja ta kolis oma õe juurde. Ta räägib uurijatele, et läks koos emaga isa korterisse, et ülejäänud õed-vennad ära tuua. Nüüd räägib Corey esimest korda uurijatele samm-sammult, mis tema sõnul korteris juhtus. Kas su isa oli seal? Ei. Okei, nii et ta ei olnud kodus, kui te kohale jõudsite. Kui kaua te arvate, et seal olite, enne kui teie isa tuli? Ambes. See vai 5-10 minutit võib-olla, 20. Okei, nii et 5-20 minutit. Kui ta kohale jõuab, kas ta on kellegagi koos või üksi? Ta oli üksi. Olgu, ja siis, kui sa saad, palun selgita, mis juhtus. Aga kui ta sisse tuli? Ja. Ta tuli sisse. Nagu esiuksest sisse. Ma haarasin oma asjad, panin need kohvrisse, näiteks oma arvuti ja riided. Ta tuli sisse, meie mael algas vaidlus. Siis ma sekkusin ja ütlesin talle lihtsalt, et liigu eest ära, lase meil lahkuda. Ta hakkas nüüd katsuma. Jah, just siit. Ta luupis mind ringi. Ja sellel hetkel tal oli relv käes. Corey ütleb, et pärast seda käskis tema isa tal austust üles näidata ja vait olla. Ta ütles, et kui tema isa hakkas teda loopima, nägi ta laual relva ja haaras selle. Ma ei tea, mis juhtub. Ja ta paiskab mu söögilaua, köögilaua juurde. Ja paistamu sinna ja seal on Ma tean, et see on tõesti raske mees. Ma ei suuda end siin olukorda panna. Ta paiskab mu laua juurde. Sest laua peal on tulirelv. Või relv. Jah, ma haaran selle ja tulistan teda. Nii et sa olid ainult 2 või 3 jala kaugusel? Jah, ma ei olnud õhti kaugel. Ja see juhtus söögilaua juures? Kui sa said tulistada, kas ta käsi oli ikka veel sinu peal või jõudis ta lahti lasta? Ta lasi lahti. Oldu. Nii et siis ta lasi lahti ja siis sa said tulistada? Tšaa. Mitu korda sa arvad, et teda tulistati? Ma ei tea isegi. Mida ta sel hetkel tegi? Nagu siis, kui ma selle haarasin. Jah, nagu siis, kui sa tulistama hakkasid. Mida ta tegi? Ma ei mäleta isegi. Kas tal oli relv ikka veel käes? Ma ei näinud seda. Okei, nii et sa ei ole kindel, kas tal oli sel hetkel relv käes? Ma olen kindel. Mis pärast seda juhtus? Me lahkusime
ja ma lahkusin, aga nagu... Mu ema helistas politseisse. Ja siis me lahkusime. Ta helistas, kui sa olid veel seal sees? Ei, ma olin väljas. Oh! Nii et sa läksid välja ja lahkusid? Seal sees polnud kedagi. Me olime väljas auto juures. Tema oli sees ja helistas politseisse. Okei. Nii et tema jäi korterisse politseisse helistama, kui sina ootasid väljas? Ta oli nagu koridoris. Okei. Kas su õed-vennad läksid sinuga kaasa? Alles ja nad läksid kohe, kui see juhtus. Nad lahkusid, nad jooksid. Corey ütleb, et ta ei teadnud, mitu korda ta oma isa tulistas, aga see oli kindlasti rohkem kui üks kord. Kas sa saad proovida meenutada, mitu korda sa tulistasid? Kas see oli rohkem kui 5 või vähem kui 5? Lodi. Kas see oli rohkem kui 10 või vähem kui 10? See oli rohkem kui 5. Mul on selline tunne. Okei, nii et 5 kuni 10. Oota, kas see oli rohkem kui 10 või sa siiski mäletad? Ma ei mäleta. Okei. Ja su isa kukkus. Kas sa jätkasid tulistamist oma mäletamist mööda? Ei. Ei? Ei. Iga kord, kui sa läbi kukkusid, oli kõik läbi. Olgu. Sest me toome mõned fotod sisse ja ainus põhjus, miks me seda küsisime, on see, et Puri teopaigas, kus ta olid ümber tema keha padrunikestad. Maali. Ei. Näita ma sulle mõni veid fotosid, mees. Lihtsalt selleks, et asjad selgemaks teha, okei? Hästi. Kas sa tahad veel midagi küsida? See peaks mulle sobima seni, kuni me fotod kätte saame. Ma arvan, et kõige tähtsam on. Miks sa tegid seda? Miks sa tulistasid? Ta ründas. See tüüp kaalub umbes 300 naela. Aga siis tol hetkel ütlesid sa mu partnerile, et tal oli sinu särgist tinneks. Aga see... Ja paranda mind, kui ma eksin, aga sa ei näinud tal relva käes sel hetkel, kui sa tulistama hakkasid? Ma nägin tal relva käes. Kui sa tulistama hakkasid? Ei, kui sa pidid esimest korda mu kingad jalga panema. Jah, ma nägin tal relva käes. Jah. Kui ma olin laua juures, oli tal käsi niimoodi. Olgu. Nii et sel hetkel sa ei näinud seda. Aga ma teadsin, et see oli seal, jah. Olgu. Kas sa nägid, mis selle tulirelvaga juhtus pärast seda, kui see kõik toimus? Ei. Kas sa tead, kus sa seisid, kui alustasid? Ma olin laua ees. Nagu mida ta seal just kui tegi. Ämbri ees. Ja kus sa siis olid, kui sa lõpetasid tulistamise? Tõenäoliselt umbes siin, just seal. Okei, nii et sa arvad, et sa tegid ainult 1 või 2 sammu? Ma ei tea, mitu sammu ma tegin, aga ma tean, et ma liikusin. Okei. Kas sa arvad, et jõudsid elutuppa? Ei. Üks asi, mis juhtub, kui keegi sureb, on see, et tehakse lahkamine. Kas sa tead, mis on lahkamine? Jah. Osa lahkamisest on see, et nad uurivad kõiki haavu, mis inimesel on. Näiteks vigastusi, eriti kuulihaavu. Ja nad uurivad, millal need tekkisid. Nad püüavad kindlaks teha, kui kaugel relv oli, kui sellest tulistati. Ja milline oli kuuliteekond läbi inimese. Olgu. Ja see aitab meil ka juhtunut rekonstrueerida. Ma tean, et ma annan sulle palju infot korraga. Üks asi, mis mind tulevikus muret teeb, on see, et lahkamine võib näidata, et teda võidi tabada siis, kui ta juba maas oli. Kui see on nii, siis ma tahan sellele juba ette mõelda ja aru saada, miks see nii oli. Nii et kui see juhtus, siis ma hindaksin väga, kui saaksin kohe selgituse selle kohta, mitte ei kuuleks praegu ühte versiooni ja hiljem avastaks midagi muud. Sest ma ei nimeta sind valetajaks. Ma lihtsalt tahan kiiresti selgusele jõuda ja aru saada, mis juhtus. Ja ma olen lõpetanud. Olgu. Ma tean, et see on palju. Me andsime sulle palju infot, aga me tõesti hindame sind, eks. Kas ma võin vee endale ette? Ei, ma annan sulle veepudeli.
jah, me võime küll. Jah, võis loomulikult juua mees, pole kiiret. Tahad oma krõpsud ära lõpetada, enne kui üles tagasi lähed või mulle need ei meeldi? Olgu, hästi. Corey Williams juuniorile esitati süüdistus teise astme surma põhjustamises hoolimatusest. Prokurörid ütlevad, et Corey seeniori tulistati rohkem kui 5 korda tema käsivarre, õla, rinna ja kubeme piirkonda. Corey Williams Juniori kautsjon määrati $10,000. Ta ei tunnistanud end süüdi ja juhtum pidi minema kohtusse, kuid mõlemad pooled jõudsid kokkuleppele. 2026 aasta veebruaris tunnistas Corey end süüdi tapmises ohtliku relva hooletu käsitsemise tõttu. Milwaukee maakonna ringkonnakohtu kohtunik mõistis Corey Williams Juniorile karistuse 5-8 aastaks osariigi vanglasse. Aga kohtunik peatas vanglakaristuse täitmise. Veebipõhised andmed näitavad, et ta on 5-aastasel katseajal. Aitäh, et liitusite meiega sellel Inside the Crime'i episoodil. Mina olen Elizabeth Milner ja kohtume teiega siin jälle homme uue juhtumiga.